A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie gauh Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzauh nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorngv. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Baengh orn mienh muoz-doic mbuo, laengz zingh Ziouv haih orn aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih lomh nzoih nyei mangc Ziouv nyei waac nor, mbuo maaih jienv Ging-Sou koi jienv daaih orqc, mbuo corc yiem wuov Maako Sou da'10 zaang. Nor mienh muoz-doic, maiv gunv ih hnoi mbuo haiz hnangv haaix nor, maaih deix sin zaangc kouv, maaih deix hnyouv kouv, Ziouv Yesu gorngv heuc mbuo daaih lorz Ziouv, daaih hitv kuonx yiem Ziouv Yesu wuov. Kouv nyei jauv mbuo sortv bun Ziouv, fai maaih deix hnyouv mv kouv fai sin zaangc haih kouv haih, maaih deix jaiv mun. Naaiv yie ganh yaac ih zanc jiez gorn jaiv mun, mv baac bun mbuo nzutv zunv hnyouv nyei daaih mangc Ziouv nyei waac orqc, weic zuqc Ziouv nyei waac gengh nyei longc jienv yiem mbuo nyei maengc haic. Yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh doic nzunc yiem naaiv, mbuo mangc Maako Sou yiem da'yietv, ih zanc mbuo taux 11 zaang aqv. Liuz ih hnoi nor mbuo lomh nzoih mangc wuov Maako Sou 11 zaang yiem 20 orqc, gorngv se Ziouv Yesu longc ngongh nyorx ndiangx-nqaai njaaux sai-gorx. Yiem naaiv Maako Sou yiem da'10 zaang yiem naaiv, naaiv aav lamh deix taux ziangh hoc Ziouv Yesu zuqc janx zorqv zuqc ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax nor, hnangv naaiv maaih ziex nyungc nyei Ziouv oix zuqc gaanv jienv njaaux ninh nyei sai-gorx. Ziouv njaaux ninh nyei sai-gorx duqv 3 hnyangx aqv. Ziouv Tin-Hungh njaaux ninh nyei sai-gorx duqv 3 hnyangx, mv baac maiv zeiz gorngv dauh dauh sienx. Mbuo hiuv nyei orqc, Yu^ndaa wuov, ninh maaic Ziouv Yesu, gaax ninh haiz ninh zoux dorngc, mv baac ninh mv daaih tov Ziouv, yaac mv daaih nyiemc faix. Naaiv ninh mv daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv naaiv gengh nyei korv-fiqv haic. Orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim orqc. Maaih deix mbuo laaic duqv mbuo hiuv duqv teix Ging-Sou hnangv se gaux aqv. Fai mbuo mingh zoux deix leiz-baaix hnangv gaux aqv. O, maaih mienh dorh yie daux gaux zipv Ziouv Yesu mi'aqv se gaux aqv. Zeiz zien naaic mbuo dongh wuov mienh dorh mbuo daux gaux zipv Ziouv Yesu mv zeiz gorngv, o, yie gengh duqv zoux yungz daaih daqv. Duqv zoux yungz daaih nyei jauv longc jienv haic. Mbuo zuqc maaih Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh zoux yungz daaih nor, mbuo sienx liuz Ziouv mbuo duqv zoux yungz daaih naaic, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv hnangv wuov Yo^han Sou da'1 zaang 12 wuov. Mbuo sienx kaux Ziouv liuz mbuo zipv Ziouv nyei en, mbuo duqv benx Ziouv nyei fu'jueiv, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Hnangv naaic orqc, mbuo gengh nyei qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac orqc, hnoi-hnoi nyei daaih mangc Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo kungx oix hiuv duqv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac mbuo oix hiuv duqv gorngv Ziouv se dongh haaix dauh. Mbuo jangx duqv nyei fai wuov nzunc hnoi wuov mbuo gorngv taux wuov ngongh nyorx ndiangx orqc, Ziouv Yesu ninh lungh ndorm zanc wuov ninh yiem wuov Mbetc^taa^ni laangz cuotv jauv wuov nor, Ziouv Yesu ninh hnyouv sie ninh ziouc mingh mangc wuov ngongh nyorx ndiangx wuov. Norm ngongh nyorx ndiangx maiv cuotv biouv liuz, Ziouv Yesu gorngv, Yiem naaiv mingh nor, maiv maaih haaix dauh haih duqv nyanc meih nyei biouv aqv. Mbuo yaac duqv gorngv taux nyei gorngv se Ziouv ninh longc naaiv ngongh nyorx ndiangx njaaux ninh sai-gorx, weic zuqc wuov ngongh nyorx ndiangx maaih normh nzueic nyei nor, mv baac ninh mv cuotv biouv. Liuz, mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu deix camv naaiv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, aengx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh. Liuz wuov nzunc wuov Ziouv Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh fioux wuov buoqc zaangc Ziouv nyei biauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc wuov mienh wuov dorh maaiz maaic nyei ga'naaiv daaih zoux saeng-eix zoux nyei jauv maiv horpc liuz Ziouv zunh ninh mbuo cuotv. Ziouv gorngv, Naaiv Zaangc Diex nyei biauv se benx wuov daux gaux nyei dorngx, mv baac mbuo bun janx-zaqc daaih bingx benx wuov janx-zaqc nyei kuotv mi'aqv. Ziouv Yesu biux mengh bun ninh mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu maaih hatc maaz haih hnangv nor zoux duqv, weic zuqc Ziouv gorngv, Naaiv nyei Die nyei Zaangc Diex nyei biauv. Liuz ih hnoi mbuo mangc gaax Ziouv hnangv haaix nor. Yiem naaiv Maako Sou 11 zaang 20 mingh taux 21 oc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Yesu caux sai-gorx mbuo jiex jauv buatc wuov zungh ngongh nyorx ndiangx nqaai taux ga'ndiev gorn daic mi'aqv. Bide jangx zuqc Yesu nyei waac ziouc mbuox ninh, Sai-Diex aac, mangc gaax, meih houv naaiv zungh ngongh nyorx ndiangx ih zanc kouv nqaai nzengc mi'aqv. Nor, Ziouv Yesu hnangv haaix nor dau, mbuo lomh nzoih nyei daux gaux liuz dangh mbuo mangc jiex mingh orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, Ziouv aac. Ziouv za'gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Ziouv mv oix bun yie mbuo zuqc mietc, mv baac bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv mv oix bun yie mbuo hnangv diuh ngongh nyorx ndiangx nor ih zanc nqaai daic mi'aqv. Ziouv aac, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, tov Ziouv nyei Singx Lingh njaaux yie mbuo, tov Ziouv porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo gengh nyei duqv bieqc hnyouv, gengh nyei m'zing njang daaih duqv buatc gorngv Ziouv oix njaaux haaix nyungc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex bun qangx yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, haih lomh nzoih hoqc Ziouv nyei waac, gengh nyei laengz zingh Ziouv camv haic. Daux gaux dengv Ziouv nyei cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Mbuo buatc naaiv Bide ninh buatc diuh ndiangx ninh nyei nzuih siepv nyei, ninh yaac benx dauh dongh wuov zimh mangc liuz maaih nyungc bieqc hnyouv nor ninh gaanv naaic Ziouv. Nor ninh benx dauh dauh liepc jiu-baang. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac fai dongh wuov Ziouv Yesu mv gaengh daic liuz paan-nangh daaih wuov, maiv maaih jiu-baang, mv baac zien-zien I^saa^laa^en Mienh yaac daaih beiv taux jiu-baang. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, Ziouv Tin-Hungh gorngv oix liepc Ziouv nyei jiu-baang yiem wuov Bide. Liuz ih zanc naaiv Ziouv yaac oix liepc Ziouv nyei jiu-baang yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu, mbuo duqv benx Ziouv Yesu nyei singx dinc. Mbuo se benx jiu-baang orqc. Jiu-baang nyei a'leiz se dauh dauh dongh wuov sienx zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv Ziouv benx ganh nyei Njoux Ziouv orqc. Naaiv Bide ninh buatc naaiv zungh ndiangx nyaux mi'aqv nor, ninh mbuox gorngv se, O sai-diex aah, mangc gaax wuov, meih houv wuov zungh ndiangx, ngongh nyorx ndiangx wuov ih zanc nqaai nzengc mi'aqv. Naaiv aqv nor Bide ninh gorngv se Ziouv houv wuov diuh ndiangx wuov nor, weic zuqc wuov diuh ndiangx ninh hnangv nor mv maaih biouv bun mienh nyanc. Diuh ndiangx wuov nzunc hnoi buatc normh nzueic nyei, mv baac ih zanc nqaai daic mi'aqv. Se orqc, Ziouv Yesu ninh njaaux taux wuov njaaux leiz nyei mienh, Faa^li^si Mienh, dongh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx nyei wuov deix wuov, ninh mbuo kungx maaih normh buatc daaih nzueic gau wuov, mv baac mv duqv goiv hnyouv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex dauh haih njaaux leiz nyei, haih gorngv Ziouv nyei waac nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv zoix yungz daaih, weic zuqc ninh mbuo mv bun Ziouv bieqc daaih yiem ninh nyei maengc. Hnangv mbuo gorngv orqc, maaih deix naaic Faa^li^si Mienh, njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo haih pienx mienh zoux ziex nyungc nyei mv benx nyei sic. Ninh mbuo zoux nyei bun ninh mbuo ganh duqv mengh dauh hnangv. Liuz ninh mbuo mv oix zipv Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu nyei waac njaaux daaih gengh nyei ganh nyungc haic, haih tiuv goiv yienc mienh nyei maengc. Ninh mbuo mv oix, ninh mbuo mv oix maaih Ziouv Yesu bieqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi yaac zeiz nyei, mbuo duqv haiz orqc, mv daan gorngv ganh fingx hnangv, mbuo Iu-Mienh yaac zeiz. Nor maaih deix mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo kungx gorngv taux ninh mbuo ganh hnangv, liuz ninh mbuo yaac hnamv zuiz, liuz zoux jienv zuiz mingh. Nor ninh mbuo gorngv, Orv, zoux deix zuiz mv benx haaix nyungc lorqc. Daaih hnangv wuov mbuo mingh bungx nzauc njiec an wuov koiv nor, aav dangh naaic ninh daaih nzang yaac nzengc mi'aqv. Mbuo mangc orqc, naaiv nyei se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo corc hnamv zoux jienv zuiz mingh, fai mbuo hnamv gorngv, Ov, Ziouv nyei en dangh Ziouv guangc zuiz bun mbuo. Naaiv nor mbuo zuqc faix fim orqc. Gorngv mbuo corc hnamv zoux jienv zuiz mingh, naaiv nyungc mienh naaiv gauh camv maiv duqv zoix yungz daaih. Kungx maaih normh hnangv, maaih normh hnangv ih zanc hnangv nor zuqc houv nyei aqv. Naaiv nor orqc, Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo. Ziouv Yesu yiem caux ninh nyei sai-gorx mbuo 3 hnyangx njaaux nzengc bun ninh mbuo duqv buatc yiem gorngv ninh mbuo oix sienx fai mv sienx. Naaiv mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh gauh camv Ziouv nyei sai-gorx sienx cuotv liuz wuov Yu^ndaa wuov hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo maiv dungx hnangv Yu^ndaa, oix bun mbuo zuqc za'gengh nyei sienx kaux Ziouv nyei waac, sienx yaac zipv bungx hnyouv bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu njaaux nyei jauv wuov mv zeiz gorngv yiem mbuo ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih, kungx maaih hnangv naaic nor se mv duqv njoux. Orqc, maiv gunv mbuo doqc Ging-Sou mbu'ziex nzuonx daaih mv baac mv tengx haaix nyungc mbuo. Mbuo zuqc zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo mingh fu-sux Ziouv, mingh zunh kuv fienx, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv Ging-Sou nyei waac mi'aqv, bun mienh goiv hnyouv, mv baac mbuo lorz mengh dauh hnangv. Yiem wuov Matv^taai Sou da'7 zaang mbuo hiuv nyei orqc, gorngv Ziouv gorngv maiv zeiz gorngv dauh dauh heuc jienv Ziouv aac Ziouv duqv njoux fai duqv faaux tin-dorngh. Nor maaih deix gorngv, Ziouv aac, yie tengx wuov dauh guangc mienv, mv baac Ziouv gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih. Weic zuqc ninh mbuo kungx maaih normh hnangv, ninh mbuo zoux gong mienh buatc, o, naaiv longx haih benx kuv sic orqc, mv baac ninh mbuo mv gengh nyei zien-zien nyei maaih Ziouv yiem ninh nyei maengc. Naaiv aac nor Bide ninh mbuox gorngv, Sai-Diex, mangc gaax wuov meih houv diuh ndiangx wuov naaic, ih zanc nyaux nqaai daic mi'aqv. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, 22 gorngv, Ziouv Yesu dau ninh mbuo, Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Nor mbuo hnamv daaih mv zeiz gorngv kungx wuov Bide ninh yietv buatc liuz ninh naaic hnangv, mv baac wuov deix sai-gorx mbuo ninh mbuo buatc, o, mangc ga'naaiv orqc, wuov diuh ndiangx wuov hnangv nor nyei, hnangv nor, hnangv nor gorngv, hnangv nor gorngv. Nor Bide ziouc mbuox Ziouv Yesu, laaic duqv Ziouv Yesu mv buatc nor, za'naaic mbuox Ziouv Yesu mangc ga'naaiv maah. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu dau ninh mbuo. Nor mv zeiz gorngv kungx Bide hnangv, mv zeiz gorngv dau ninh, mv baac dau ninh mbuo. Dau ninh mbuo, ninh mbuo dauh dauh se qiemx nyei daaih fih hnangv nzengc, se oix zuqc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mv maaih haaix dauh gorngv, Yie fu-sux duqv gauh longx, yie dorh mienh sienx Ziouv gauh camv, yie duqv njoux. Se maiv zeiz dauh dauh oix duqv njoux, se sienx kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Ziouv Tin-Hungh oix njaaux ninh nyei sai-gorx, njaaux ninh mbuo gorngv hnangv haaix nor yiem naaiv baamh gen. Mbuo duqv njoux, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo yiem naaic ganh nyungc mi'aqv. Mbuo hnamv nyei jauv zuqc tiuv se mbuo orqc loz nyei jauv jiex mingh mi'aqv. Ziouv bieqc daaih mbuo duqv siang-maengc, mbuo zuqc zoux siang nyei jauv. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh njaaux gorngv se mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv mv zeiz gorngv kaux mbuo zoux nyei jauv, mv baac mbuo zuqc maaih sienx fim sienx kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo duqv gorngv taux sienx fim camv nyei. Nor sienx fim nyei a'leiz se dauh dauh maaih sienx fim nyei, weic zuqc mbuo sienx wuov, mbuo sienx naaiv, naaiv se sienx fim nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei sienx fim naaiv se sienx kaux Ziouv nyei a'leiz se mbuo zuqc bungx hnyouv yiem Ziouv, sienx gorngv Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo se benx zuiz-mienh liuz, Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv. Liuz ih zanc naaic Ziouv Yesu ninh mingh mbenc dorngx bun mbuo. Naaiv Ging-Sou gorngv orqc, nor taux Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc Ziouv aengx daaih nqaang nzuonx daaih zipv mbuo. Nor mbuo buatc gorngv se diuh ndiangx naaiv, ongx nyorx ndiangx naaiv ninh daic ninh nqaai. Yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc mbuo haih mangc duqv buatc naaiv nyungc-nyungc oix jiex nzengc. Mv baac Ziouv nyei waac se benx Ziouv Tin-Hungh naaiv haih yietc liuz nyei yiem. Weic naaiv orqc mbuo mv dungx mangc dongh wuov mbuo mangc duqv buatc nyei sic hnangv, mv baac mbuo zuqc bungx mbuo nyei m'zing mangc Ziouv liuz mbuo zuqc sienx kaux Ziouv. Sienx naaiv joux waac naaiv mv zeiz gorngv se mbuo buatc liuz mbuo cingx daaih sienx. Naaiv mv zeiz gorngv sienx orqc. Ziouv nyei waac mbuox jienv nyei gorngv sienx nyei se dongh wuov mbuo mangc mv gaengh buatc wuov mbuo hnamv jienv oix duqv. Naaiv se sienx fim orqc. Mbuo hnamv jienv sienx Ziouv Yesu mbuo duqv njoux, weic zuqc Ziouv laengz jienv waaic aqv. Mbuo hnamv jienv hnangv naaic, mbuo maaih lamh hnamv. Ziouv gorngv camv nyei, Ziouv nyei Ging-Sou orqc bun mbuo mv zeiz gorngv nduqc buonv hnangv ga'naaiv, 66 buonv. Ziouv laengz nyei waac Ziouv zoux daaih nyei jauv naaiv, se gorngv mbuo gunv doqc, mbuo gunv hiuv, mbuo gunv buatc Ziouv Yesu nor, mbuo nyei sienx fim gunv ndo jienv mingh. Ziouv Yesu bun ninh mbuo buatc gorngv naaiv diuh ndiangx nyaux mi'aqv, daic mi'aqv. Mv baac hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv. Ziouv yaac bun ninh mbuo buatc taux Ziouv nyei hatc maaz. Ziouv gorngv hnangv naaiv diuh ndiangx zungv daic aqv. Ziouv mv gorngv, Diuh ndiangx meih nqaai daic aqv. Mv baac Ziouv kungx gorngv se yiem naaiv mingh nor, mv maaih haaix dauh duqv nyanc meih nyei biouv. Nyei a'leiz se ninh daaih daic aqv. Hnoi Ziouv Yesu njaaux nyei waac, gorngv nyei waac naaic gengh nyei peix fuc haic. Mbuo oix zuqc za'gengh nyei longc hnyouv nyei muangx liuz bun wuov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo nor, mbuo haih bieqc hnyouv duqv. Mbuo laengz zingh Ziouv orqc. Nor Ziouv Yesu ninh aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh. Ziouv Yesu gorngv, Yie mbuox zien meih mbuo, haaix dauh mbuox naaiv norm mbong, Suiv cuotv njiec koiv maah! Wuov dauh nyei hnyouv yaac maiv mbungv mbienv, za'gengh sienx oix cuotv daaih ei ninh gorngv nyei waac nor, ziouc za'gengh oix cuotv daaih hnangv wuov nor aqv. Orqc, naaiv se Ziouv Yesu ninh gorngv nyei jauv se haaix nyungc? Gorngv taux daux gaux nyei jauv aqv. Ziouv Yesu caux ninh sai-gorx wuov, mbuo mangc naaiv Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor, ninh zanc-zanc daux gaux, liuz ninh njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Nor mbuo mv buatc gorngv Ziouv Yesu njaaux ninh sai-gorx gorngv, Meih mbuo oix zuqc hnangv nor zunh doz oc. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv gorngv oc. Da'yietv, da'nyeic, da'faam hnangv nor gorngv oc. Maaih yietv maaih nyeic nyei gorngv oc. Zunh doz liuz aengx zunv zunv hnangv nor gorngv oc. Ziouv Yesu ninh mv njaaux, mv baac ninh njaaux taux ninh sai-gorx hnangv haaix nor yiem, hiuv duqv ninh. Liuz Ziouv Yesu njaaux daux gaux nyei waac. Yiem wuov Yo^han Sou wuov nor, Ziouv Yesu ganh daux gaux, Ziouv Yesu daux gaux weic ninh nyei sai-gorx, daux gaux weic ninh nyei mienh. Naaiv aqv nor daux gaux nyei jauv gengh longc jienv haic. Mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv daaih mbuo daux gaux nyei fai? Maaih deix gorngv, O, yie mv haih daux gaux. Se daux gaux naaiv se benx gorngv waac nyei jauv caux Ziouv gorngv oc. Ziouv gorngv zanc-zanc oix zuqc daux gaux, se mbuo yietv jiez sin daaih jangx duqv da'yietv, O, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Bun yie yietc muonz bueix m'njormh yie zanc yie nyie daaih daqv, yie nyie daaih, O Ziouv aac, laengz zingh, O Ziouv aac, laengz zingh. Naaiv se mbuo caux Ziouv gorngv waac. Liuz orqc, mbuo daux gaux naaiv dorh mbuo daaih yiem fatv caux Ziouv. Maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo mv haih mbuox Ziouv, caux Ziouv gorngv nor, Ziouv oix muangx mbuo nyei daux gaux waac. Ziouv gorngv, Haaix dauh mbuox norm mbong gorngv se suiv mingh koiv maah! Mingh taux Jaav-Sai Guoqv naaic, gengh nyei peix fuc haic, yie buatc mbong nzueic gau wuov, mienh muoz-doic yiem wuov jiex mbong wuov. Maaih ziex norm mbong nyei, mv zeiz nduqc norm mbong. Naaiv mingh jiex mingh norm mbong ga'laaic duqv taux wuov laangz aqv nor, naaic nauz mbuo niouv cie daaih yie mbuo mingh wuov, gengh nyei laengz zingh haic, mbuo gengh nyei maaih noic dorh jienv mbuo mingh. Orqc, jauv gengh nyei aqc gau. Nauz gorngv, O, mv gaengh taux oc, aengx maaih norm mbong. Mbong camv gau, maaih deix gorngv, Hov, naaiv jauv aqc duqv mingh gau, feix duqv benx jauv kuh yangh nyei maah! Ziouv Yesu gorngv se gorngv haaix dauh maaih hnyouv maiv mbungv mbienv nor, mbuox naaiv norm mbong gorngv se suiv cuotv njiec koiv maah! Naaiv nyei leiz haaix nyungc? Ziouv aengx gorngv taux yiem naaiv 24 aengx gorngv, Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov haaix nyungc oix zuqc sienx meih mbuo duqv wuov nyungc ziouc za'gengh duqv aqv. Ziouv Yesu gorngv taux mbong bun ninh nyei sai-gorx mbuo haih mangc duqv buatc, mbuo ganh yaac laengz zingh Ziouv mbuo bieqc hnyouv, mbuo hiuv duqv mbong, mbuo yiem wuov mbong daaih nor, maaih ziex dauh mbuo njoux ndiev mungv nor gorngv, O, mbuo benx mbong zaangc mienh, Janx mangc mbuo mv faaux mueic. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv mbong longx nyei liuz mbuo mangc mbong liuz, O, naaiv hnangv nor haih daux gaux bun naaiv mbong suiv duqv mingh nor orqc. Ziouv Yesu njaaux mbuo gorngv camv nyei gorngv se, Ziouv Yesu ninh njaaux naaic ninh bun mbuo nyei naaiv sin zaangc nyei m'zing haih mangc duqv buatc nyei. Ninh njaaux lingh wuonh nyei jauv, mbong nyei a'leiz baiv taux mbuo nyei naanc zingh. Hnangv mbuo haiz orqc, jauv aqc duqv yangh gorngv zuqc jiex norm mbong, aengx jiex wuov norm mbong mingh, jauv yaac hepc nyei, naaiv mv zeiz hungh hec nyei mingh. Orqc, mbuo nyei mbong nor hniev haic. Naaiv maaih deix gorngv orqc, yaac haiz hnyouv hniev haic, kouv haic. Dauh nyei dauh nyei mbong mv fih hnangv. Maaih deix maaih mbong da'wuov hmuangv doic, fu'jueiv muangx waac, naaiv yaac benx norm mbong bun mbuo. Auv nqox nyei jauv mv bieqc hnyouv yaac benx norm mbong bun mbuo. Mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv gorngv se mbuo haih suiv norm mbong duqv. Orqc, se gorngv mbuo daux gaux nor, mbuo zuqc sienx nor, ziouc za'gengh duqv aqv. Hnangv nor liuz maaih deix mienh muoz-doic daux gaux liuz mv buatc Ziouv, dau yaac mv duqv, qiex jiez butv qiex bun Ziouv maaih camv haic. Ziouv Yesu njaaux daux gaux nyei waac camv nyei, mbuo zuqc bieqc hnyouv. Yiem Yo^han Sou gorngv se mbuo tov yiem Ziouv Yesu nyei mbuox nor, mbuo ziouc duqv aqv. Yie zungv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox yaac mv buatc duqv. Nor mienh muoz-doic, mbuo tov mv duqv weic zuqc mbuo tov dorngc. Haaix nyungc dongh wuov mbuo duqv daaih weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc wuov, mbuo ziouc duqv. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo tov daaih weic mbuo ganh, orqc, weic duqv daaih zoux maux hnangv naaiv hoic mbuo. Naaiv aqv, mbuo ziouc mv duqv, weic zuqc mv tengx mbuo, mv tengx mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux. Mv baac hungx jiex mingh wuov baamh gen nor, mbuo zuqc mietc nor, Ziouv maiv bun mbuo nor, mbuo mv dungx faix hnyouv. Mbuo jangx duqv nyei fai wuov deix i dauh sai-gorx, Yo^han caux Yaagorpc, tov haaix nyungc? Tov zoux hlo, zeiz nyei fai? Orqc, Ziouv njaaux ninh mbuo gorngv hnangv naaiv, dauh zoux hlo zuqc zoux bou nor, ninh mbuo mv duqv. Daux gaux nyei jauv se muonc nyei, mv zeiz gorngv lueiz ganh gorngv hnangv ziouc duqv aqv. Ziouv Yesu yaac aengx gorngv nyei gorngv se, meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, oc, se mv zeiz gorngv mbuo yietv daux gaux nor mbuo ziouc souv jienv daux gaux, Ziouv ziouc dau meih daux gaux waac, mv zeiz. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo daux gaux se ninh mbuo souv daux gaux oc. Naaiv ninh mbuo nyei leiz hnangv nor. Nor ziex dauh Faa^li^si zuqc hemx weic zuqc ninh mbuo naaiv mingh souv jienv wuov daux gaux, yiem wuov hei daux gaux, mborqv jienv la'kuotv, O Ziouv, yie laengz zingh Ziouv. Yie se mv hnangv wuov dauh mienh waaic mienh, yie se longx haic. Naaiv ceng ninh mbuo oc, mv baac zien-zien nor daux gaux nor mbuo daux gaux ceng Ziouv. Ih jaax hnoi mbuo zueiz jienv, mbuo gueic jienv, mv longc jienv, mv baac longc jienv jiex se sienx fim yaac tov duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix oc. Naaiv gorngv, meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv meih mbuo jangx zuqc maaih haaix dauh zoux dorngc meih, oix zuqc guangc bun ninh. Meih nyei tin-dorngh Diex cingx daaih guangc meih mbuo dorngc nyei zuiz. Dongh Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx yiem wuov Matv^taai Sou da'6 zaang yaac gorngv jienv gorngv se, Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Liuz yiem Lugaa Sou 11 zaang da'feix aengx gorngv, Tov guangc yie mbuo nyei zuiz weic zuqc haaix dauh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz ni, yiem 26 gorngv, se gorngv mienh zoux dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex fih hnangv nyei maiv guangc meih mbuo zoux nyei zuiz. Zuiz se nqenx jienv bun mbuo nyei daux gaux nyei waac maiv haih mingh taux Ziouv. Se Ziouv lengc jeiv nyei gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Yiem Ging-Sou naaic, nuqv taux Ziouv Yesu yiem wuov tin deic douh daaih, nuqv taux Ziouv Yesu zuqc daic, daic weic haaix nyungc? Guangc zuiz, fiqv zuiz. Naaiv oc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo sienx kaux Ziouv se mbuo sienx gorngv mbuo nyei zuiz duqv Ziouv Yesu nzaaux nzengc mi'aqv, mbuo cingx daaih duqv caux Ziouv horpc. Mv baac nyei a'leiz se mv zeiz gorngv, oc, mbuo yietv sienx liuz Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo mv maaih zuiz, mbuo mv zoux dorngc aqv. Maaih jaav leiz njaaux hnangv naaic. Oc, mbuo mienh, Iu-Mienh mv baac ziex dauh nyei maaih deix a'hneiv gorngv gan jienv bung mingh mi'aqv. Naaiv se jaav leiz maiv zeiz nor, Ziouv mv hnangv nor njaaux. Weic zuqc oc, meih sienx liuz Ziouv, meih gorngv-baeqc jiex nyei fai? Naaiv aqv, mbuo buatc gorngv se mbuo oix daaih caux Ziouv Tin-Hungh horpc naaic, mbuo zuqc cing-nzengc nyei. Ziouv guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv, mbuo zuqc guangc ganh dauh nyei zuiz. Nor maaih deix gorngv, yie mv haih guangc ninh nyei zuiz, weic zuqc ninh maiv puix duqv yie guangc ninh zuiz. Ninh zoux bun yie mun haic. Oc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, nor hnangv haaix nor? Mbuo zuqc hnamv gaax gorngv mbuo puix duqv Ziouv guangc mbuo nyei zuiz nyei fai? Mbuo buatc oc, Ziouv Zaangc Diex njaaux mbuo, mbuo zuqc hnamv ganh dauh hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor. Nor maaih deix gorngv, O, yie hnamv Ziouv, yie hnamv Ziouv. Zeiz oc, Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv, yaac hnamv ganh dauh hnangv ganh nor. Nor maaih deix mbuo laaic duqv, O, hnamv Ziouv naaiv hungh hec nyei. Ging-Sou aengx gorngv se gorngv mbuo gorngv se mbuo hnamv Ziouv, mv baac mbuo zungv mv haih hnamv dongh mbuo mangc duqv buatc wuov dauh naaic, mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv? Mangc gaax oc, Ziouv nyei waac njaaux naaiv, mbuo zuqc mangc Ziouv bung nyei guangc zuiz nyei jauv naaiv gorngv zaqc nyei oc. Se gorngv mbuo maiv duqv zoux yunh daaih naaic, naaiv deix jauv naaic zoux mingh maiv duqv. Weic zuqc guangc zuiz nyei jauv naaiv baamh mienh nyei hnyouv naaic, ninh mbuo maiv haih guangc zuiz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, naaiv Ziouv mbuox oc gorngv guangc zuiz nyei jauv longc jienv haic, bun mbuo ganh zaah mangc gaax gorngv, O, wuov dauh zoux dorngc bun yie, yie guangc zuiz bun ninh maiv duqv. Nor se gorngv hnangv nor nor, mbuo za'gengh yaac zuqc goiv hnyouv. Mv dungx benx hnangv wuov ngongh nyorx ndiangx wuov, hiuv duqv Ziouv nyei waac mv baac mv ginv guangc zuiz bun ganh dauh. Liuz hnangv nor mbuo za'naaic Ziouv Yesu ganh gorngv jienv gorngv se gorngv mbuo mv guangc zuiz bun ganh dauh nor, Ziouv Zaangc Diex yaac maiv guangc mbuo nyei zuiz. Nor maaih deix mienh muoz-doic daaih tov daux gaux gorngv, O, tov daux gaux weic deix yie nyei sienx fim mau haic, yie daux gaux Ziouv mv dau nyei waac. Tov daux gaux weic yie, yie se zuiz-mienh zuiz mv muangx nyei waac. Oc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv naaiv nor, mbuo heuc ganh dauh daux gaux weic mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih duqv? Aqv, nor hnangv nor yie deix zoux jienv zuiz mingh liuz, yie mbuox mienh daux gaux weic yie maah. Oc, mienh muoz-doic, daux gaux nyei jauv naaiv zien-zien naaic mbuo mv zuqc gorngv tov dauh daux gaux, tov dauh daux gaux. Mbuo ganh haih daux gaux duqv nyei, weic zuqc ninh mbuo mv baac maaih jauv la'nyauv nyei jauv. Oc, Ging-Sou gorngv mbuo laanh tengx laanh, mv baac mbuo gorqv-dauh daaih zuqc ndaam mbuo ganh nyei. Nyei a'leiz oc, daux gaux nyei jauv yaac fih hnangv naaiv yaac gorngv taux daux gaux nyei jauv. Mbuo mv zeiz kungx heuc ganh dauh tengx mbuo daux gaux hnangv. Dauh dauh oix zuqc ndaam dorngx daux gaux. Liuz mbuo orqc hiuv aqv, gorngv Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv daux gaux longc sienx fim yaac tov duqv horpc, tov horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, maiv zeiz tov daaih weic mbuo ganh nyei aapv eix, mv baac weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Nor mbuo gunv hiuv duqv Ziouv nor mbuo gunv tov maiv dorngc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv. Nor maaih deix nor mbuo hnamv daaih gorngv, Ov, naaiv yie tov daaih longx nyei, yie tov horpc nyei Ziouv bun aqv. Mv baac mv buatc Ziouv bun, mv gaengh taux ziangh hoc. Fai mbuo hnamv daaih longx mv baac mv zeiz benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv Ndaawitv orqc, ninh daux gaux, ninh oix zoux buoqc zaangc Ziouv nyei biauv hov, naaiv gengh nyei longx haic. Mv baac Ziouv gorngv, O, yie mv bun meih zoux. Orqc, Mose yaac daux gaux, Ziouv gorngv oix mietc nzengc I^saa^laa^en Mienh naaiv, laaix ninh mbuo maiv muangx waac, mv bun ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Guoqv aqv. Nor Mose gorngv, O Ziouv aac, mv dungx hnangv naaiv zoux. Yie laengz bun meih sortv nyei mbuox guangc, weic zuqc mv zeiz naaiv dangh baeqc fingx I^yipv Mienh ga'nyiec mienh gorngv mangc gaax dauh Ziouv, ninh dorh mienh daaih daix hnangv, weih waaic haic nyei Ziouv. O, meih nyei mengh dauh ndortv aqv. Mose gorngv, Mv dungx hnangv naaiv zoux, Ziouv aac, tov aac, tov aac. Nor orqc, Mose yaac mv duqv. Ziouv gorngv, Maiv zeiz, haaix dauh zoux dorngc nor, wuov dauh nyei mbuox zuqc sortv cuotv. Mose ninh hnamv daaih, Naaiv longx haic. Yie laengz mv bieqc Kaa^naa^an Guoqv, mv baac nqa'haav ninh mv baac daaih mv duqv bieqc. Nor ninh kouv haic ni. 40 hnyangx dorh I^saa^laa^en Mienh kouv haic, Ziouv dorh ninh mingh hitv kuonx aqv. Ziouv Tin-Hungh bun ninh hitv kuonx yaac zeiz nyei liuz, ninh yaac mv muangx Ziouv nyei waac. Wuov Ziouv mbuox ninh gorngv bun la'bieiv wuom cuotv hnangv, mv baac ninh mborqv orqc wuom cuotv nyei, weic zuqc naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo qiemx zuqc wuom hopv. Naaiv orqc nor maaih ziex nzunc nor mbuo daux gaux mbuo mv duqv, mv baac mbuo mv dungx dangx hnyouv bun mbuo zuov Ziouv orqc. Daux gaux nor, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, bun mbuo nyei fu'jueiv haih duqv njoux, bun mbuo ganh gan longx Ziouv. Naaiv se jaaix haic nyei daux gaux. Naaiv nyei daux gaux se dongh wuov mbuo maaih hnyouv oix yiem weic Ziouv. Naaiv orqc mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu njaaux jienv mbuo zuqc hnangv nor daux gaux. Gorngv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor daux gaux, aengx nzuonx daaih mangc Ziouv nyei waac orqc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo oix bun nqoi doic nor, mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo aengx duqv lomh nzoih nyei jangx taux gorngv daux gaux nyei jauv gengh nyei longc jienv haic. Tov nyei se mv zeiz tov weic yie mbuo ganh, mv baac tov weic Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv korv-lienh yie mbuo nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx nyei, Ziouv bun gu'nzoih nzengc. Yie mbuo qiemx qiex tauv, Ziouv bun yie mbuo. Yie mbuo qiemx nyanc hopv nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo. Nor Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih hnyouv daux gaux, maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Se gorngv yie mbuo mv hoqc hiuv Ziouv nyei waac, yie mbuo zungv mv hiuv duqv yie mbuo hnangv haaix nor daux gaux. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ih hnoi ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo tov nyei nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv camv-camv jienv mingh, hnamv Ziouv camv jienv mingh, aengx guangc zuiz bun ganh dauh hnangv Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo nor. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor orqc, mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo ih hnoi lomh nzoih nyei yiem naaiv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx gorngv naaiv Maako Sou 11 zaang borqv jienv naaiv mingh orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih qaqv gan longx Ziouv oc. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei jiex benx siang zeiv.